Bân marè asèkat Petra. Enjâ', Dul. Sampèyan bâri' apa? Asèkat Petra rè hokomma wajib, Mat. Padâna bi' orèng apasa. Mon orèng apasa rèya, ghunana nyoccèyaghi abâ' bân jiwana orèng Islam. Iyâ. Kalèbât bersè. Iyâ kan ibadah pasa, Dul. Apa hubunganna bân zakat fitrah, Dul? Sandhi jhâ' ru-kaburu. Jhârèngan orèng kita marè acaca bi' bânnè tampol. Dâ' iyâ la kan sorèng jomblo. Kaburu malolo lakona. È dimma, Dul? Èdingngaghi. Ghunana zakat fitrah rèya, Mat. Nyoccèyaghi dâri dhunnya sè kaollè engko' sobâ'ân rè sè kotor. Dhâddhi abersè dhunnya sè kotor, Wang. Oh, iyâ. Nabi adhâbu, "Pasana orèng rèya bâng-abângan antarana langngè' bân bhumè mon ta' azakat fitrah. Mon azakat fitrah, maka ghânjhârânna pasana ètarèma kabbhi rowa bi' Allah Ta'ala." Mon dâ' iyâ maju azakat fitrah, Dul. Iyâ, maju. Maju, maju. Assalamualaikum, Kaji. Waalaikumsalam. Iyâ, Dul. Èngghi, Kaji. Bâdâ kaparloan apa, Dul? Anu nèka, Kaji, nganterraghina Mat Mellas zakat fitrah. Oh, ghi, ghi, nèka, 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 nèka. Ghi, ghi. Tara, tara, lagi, lagi. Ghi. Sèngko' mah. Apa sè rugi, Cok, menia? Siap, Mas. Siap, ampon. Torè. Sampèyan nora'aghi, èngghi, èngghi. Bismillahirrahmanirrahim. Qabiltu nikahaha. Aduh, Lè' Mat. Empèyan nèka azakatta napa anèka, Lè' Mat?